Oke guys, ketemu dengan gua Asad. Sekarang Asad pengen unboxing ini guys, Gorilla Tripod. Oke, jangan lupa subscribe, komen, dan like. Langsung aja gue cobain tripodnya guys. Dan ini tripodnya habis dari Roxy, capek banget gua. Oke, langsung kita cobain guys. Ini udah gue cobain, ini udah pakai tripodnya nih guys. Oke, udah betul. Dan gue pengen bikin beli tutupan yang di sini guys. Apa namanya apa yang di belakang begini, pokoknya warna hitam. Gue mau beli biar nggak ketutupan. Tinggal bangku sama meja dan mic top yang belum gue beli. Oke, udah lama-lama udah swing for dadah.